Міністр інфармацыі Беларусі Аляксандр Карлюкевіч не ўпершыню ў Баранавічах, але яго візіт у Баранавіцкі дзяржаўны універсітэт першы. Таму спачатку для ганаровага госця правялі невялікую экскурсію па ўстанове і расказалі, чым жыве універсітэт сёння. У адной з аўдыторый Аляксандра Карлюкевіча ўжо чакалі выкладчыкі і студэнты, каля 200 чалавек. На сустрэчы са студэнтамі і выкладчыкамі я буду гаварыць пра сацыяльную інфраструктуру, пра тыя здабыткі, якія зараз у апошні час рэалізаваны менавіта ў сацыяльнай сферы, літаральна ў апошні час, у пярэдадзень 7 лістапада. У нашай краіны ёсць выдатная традыцыя адкрываць новыя установы з сацыяльна-культурнай сферы менавіта ў гэты час. І, безумоўна, я раскажу пра гэту установу, магчыма, хтосьці не заўважыў па друку, па іншых мас-медыа, па сацыяльных сетках. Узгадалі пра адкрыццё важных аб'ектаў на Брэшчыне, у іх ліку новы цэх па вытворчасці пластыкавых лыж у Телеханах. Сейчас всего в Телеханах будет 16 моделей лыж, то есть они уже производятся, 16 моделей лыж в диапазоне от 1 до 2,1 метра, то есть для всех возрастных групп. Планируют производить в месяц 5000 пар лыж. В 2020 году объем производства планируется довести до 50 тысяч пар. Падчас гутаркі міністр інфармацыі таксама ўзняў тэму змянення інфармацыйнай прасторы ў Беларусі, сусветных тэндэнцый у журналістыцы, і гэта выклікала пэўны водгук у студэнтаў. У меня такой вопрос к вам. Какие угрозы сейчас существуют для информационной безопасности в нашей стране и какие методы борьбы также существуют? Там, где нарушается законодательство, надо работать законодательно, с различными форматами, разного рода фейками и другими медийными или просто информационными потоками, утками, там, неправдой, ложью и так далее, так далее. Это один формат работы. А второй формат – это говорить правду. І студэнты, і выкладчыкі універсітэта задалі Аляксандру Карлюкевічу шмат разнастайных пытанняў. Атрымаўся сапраўдны дыялог. Отрадно, что в нашем университете так часто случаются встречи с представителями власти. И на сегодняшней встрече с министром информации были затронуты довольно актуальные темы для нашей страны, такое как развитие журналистики, инфраструктуры нашей страны и какие у нас есть проблемы и перспективы в данном развитии. Также был поднят вопрос о национализации информационного пространства, о белорусском языке. И я считаю, что именно вот такие встречи позволяют расширить кругозор студентов и также быть более активными и поднимать очень важные вопросы. І для студэнтаў, і для міністра інфармацыі сустрэча была плённай. Многія ўзнятыя на ёй пытанні стануць падставай да разважанняў для абодвух бакоў. Алена Ракуць, Юлія Краўчук, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».